Ég fagna umræðu notendastýrða persónulega aðstoð því það er framtíðin og það er það sem að við viljum öll sjá. Fólk sem býr við fötlun að það er rétt á að lifa sínu sjálfstæða lífi, það eru sjálfsög mannréttindi að það geti haft meira val það hvenær þjónustan er veitt, hvernig hún er veitt og hver veitir hana. Og við höfum verið núna allt frá yfirfærslu á málum fatlaðs fólks til sveitarfélaganna síðustu áramót fyrir ári síðan. Þá hefur verið vinna í ráðuneytinu gerð handbókar sem að sveitarfélögin eiga þá geta stuðst við til að móta sér sín viðmið og reglur notendastýrða persónulega aðstoð. Þannig að hún er framtíðin og það þarf að sjálfsögðu eitthvað ramma til að vinna innan. Skýrari heldur við höfum í dag og við erum svolítið að bíða eftir því til að geta haldið áfram þróun notendastýrðar persónulegar aðstoðar. Þetta er velkomin Guðmundur. Takk að það fyrir. Þú ert formaður verkefnisstjórnar notendastýrða persónulega aðstoð. Já. Ég er ekki viss að fólk átti sig á því hvað þýðir það? Hvað þýðir þetta langa orð? Þetta svona langa hugtak og kannski ekki endilega fallegasta íslenskan en sem sagt notendastýrð persónulega aðstoð heitir þetta, skammstafa NPA. Mm. Þetta er í raun og veru, bara sem að segja þetta alveg einfalt, að þá er þetta bara spurningu það að fólk með fötlun geti stjórna lífi sínu sjálft. Mm. Og það fáið sem sagt bara svona algjörlega einfaldri mynd og snýst þetta það að fólk með fötlun færi rauninni peningi sína hendur til að ráða sér aðstoða fólk samkvæmt einhverju skilgreindi þörf fyrir aðstoð. Og það ræður sér þá aðstoða fólk og það getur ráðið því þá sjálft hvort að það sér um starfsmannahaldi sjálft eða sem sagt lætur einhvern annan sjá það. En að minnsta kosti þá hefur þetta það í för með sér að fólk með fötlun getur þá algjörlega stjórna sínu lífi, gerst fullkomlega virkir líka þáttakendur í þjóðfélaginu, ráði því bara einfaldlega hvenær það skiptir sokka eða fyrir í bað eða horfir á ensku knattspyrnuna eða ákveður að vera latt heima hjá sér eða hvað sem er sem venjulegt fólk gerir bara í sínu daglega lífi, allt fólk. Og þetta er sérnt í grundvallaratriðum mannréttindaspursmál og á sér rætur í hugmyndafræðin sem heitir hugmyndafræðin um sjálfstætt líf og á sér rætur í yfirlýsingu Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks. Mannréttindi, er þetta ekki akkur að það verða þjónusta fólk á mjög persónulega máta? Fatlað einstaklingar sem að þarfa aðstoða við böðun og fara á salernu og annað. Mm-hmm. Er það ekki akkur að þetta sem að þetta snýst og það geti valið sér þess aðstoðanlega sem að hjálpa til við þetta? Náttúrulega fatlað fólk, það þarf margt hvert aðstoð, sumir mikla aðstoð, sumir aðstoð í allan sólarhringin, allan ásins hring, til þess að geta lifað sjálfstæðu lífi og náttúrulega oft á tíðum og við þekkjum það að fólk með fötlun er inn á stofnun og það getur verið góð stofnun og allt í leið og liði vel þar, það getur líka verið mjög vond stofnun. Fólk er býr við það að vera háð kannski eins og í samfélaginu í dag, þá eru margir með þjónustu frá mörgum stöðum, heimahjúkrun, liðveisla og margt fleira sem að þroska þjálfun og hitt og þetta sem að fólk er að sækja sig hér og þar og stjórnar ekkit hvenar þessi þjónusta kemur. Notendastýrð persónulega aðstoð gengur út á það að þetta vald til að bara ákveða hvenar þjónustan skuli vera veitt sé hjá notendanum sjálfum, einstaklingunum. Og þetta gerir það verkum að hann öðlast sjálfstætt líf. Nú er deilt það hvort sé dýrar að vera með þetta opinbera kerfi og svo einkafyrirtækin. Hefur nefndin eitthvað að skoða það? Hvort er dýrara? Veistu það? Við gerum ráð fyrir að við erum núna semst verkefnastjórninu notendastýrða persónulega aðstoð. Við erum búin að starfa sín í maí og funda vikulega og við erum að búa semst til handbók, eins og Stella sagði á það, ramma utan um þetta fyrirbrigði á Íslandi. Þetta er til á öllum Norðurlöndum og víðar. Og þar gerum við ráð fyrir að notandinn fari í mat og hvaðan þurfi mikla aðstoð. Og það er síðan fært yfir í tímafjölda bara sem hann fari í hendurnar.
Og tímafjöldin ákvarðar þá upphæð sem viðkomandi fær til að ráða sér aðstoð. Þannig að hún á ekkert að kosta meira hjá einkafyrirtæki eða neinum öðrum. Það er mjög mikilvægt að tíminn samkvæmt handbókinni sem vonandi verður síðan lög og samkvæmt alþingi er búið ákvaða. Ég lagði fram þingsályktunar tillögu þetta efni fyrir 2 árum síðan og hún var samþykkt. Að notendastýrð persónuleg aðstoð rata síðan í lög 2013 eða 14. Og þessi handbók er undanfara því og þá er náttúrulega mjög mikilvægt að svona hlutir séu réttir, að það myndist ekki, að það setja þeim eins og hreinu að það sé að fjármagnir fylgi tímanum. Já. Þannig að þá getur, vissulega myndast samkeppni en hún á ekki að, hún á fyrst og fremst að skila sér í því að einstaklingurinn fái þá þjónustu sem hann er metinn þurfa. Verður þessi, já, gefum okkur það að notendastýrð þjónusta verið tekinu upp, verður það dýrara heldur en núverandi kerfi? Það held ég ekki. En hér eru nokkuð margar breytur. Fyrsta lagi, notendastýrð persónulega aðstoð er náttúrulega þjónusta sem margir hafa beðið eftir og örugglega mjög margir í þjóðfélaginu sem að búa við skerta þjónustu núna og bíða eftir þessari tegunda þjónustu. Og ef þeir fá hana, sem við viljum væntanlega það ekki, við viljum þjónusta fólk og líka bara þetta er mannréttindamál, að þá náttúrulega gæti það kosta meiri peninga. Já. En svo á móti kemur að það er líka fullt af fólki sem er að fá dýra þjónustu núna inn á stofnunum og sambýlum og hitt og þetta, sem myndi frekar kjósa notendastýrða persónulega aðstoð og þá fyrir allur peningurinn í þjónustuna og það getur sparast á móti. Ja, þetta vegur upp á móti. Já, þetta er svolítið flókir svona reiknistæmi og svo líka má ekki gleyma því að þeir sem að munu fá notendastýrða persónulega aðstoð, þeir eru þó nokkri með svona einhvers konar notendastýrða persónulega aðstoð núna, að þeir verða líka virkar í þjóðfélagsþegna, geta stjórnað sínu lífi og verða og greiða þá til baka líka til samfélagsins. En fyrst og fremst er þetta mannréttindamál. Finnur þú til mikillar, óanægju? Finnur þú fyrir mikill óanægju meðal fólks með þetta kerfi sem er núna? Já, það er svona bæði og. Það er margt mjög vel gert og alltaf betra og betra í þessum málaflokki sem betur fer. En þetta skref yfir í notendastýrða persónulega aðstoð verði eitthvað það stærsta sem við getum tekið til þess að bæta þjónustuna enn frekar og þannig að ég myndi kannski ekki segja fyrir óanægja, heldur óþreyja. Hvenær er von á handbókinni og þessu vinnu nefndarinnar? Bara á allra næstu vikum, þá ætlum við að gefa út þessa handbók. Hún verður fyrsta útgáfa og þetta er reynslu tímabil sem hefst þá og þá munur sveitarfélögin fara að byrja vonandi að bjóða upp á notendastýrða persónulega aðstoð. Hún er ekki komin í lög strax, þannig að það er engin skyldu út til þess. En við vonum að þetta sé það góð handbók og það góð þjónusta sem hægt er að veita á grunninnar og við vitum að maður ekki notendur bíða. Og svo kemur reynsla á handbókina. Og sú reynsla á síðan að vera til þess að löggjöfunum þetta allt saman verði glimrandi góð þegar hún verður sett. Það er spennandi að sjá þessa handbók. Hvað er gæla fyrir komuna? Takk fyrir.